Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi penodi 21 llysgennad newydd yn ddiweddar sydd wedi lleoli mewn 7 prifysgol ar hyd a lled Cymru. Maen nhw'n gyfrifol am gwblhau amrywiaeth a dasgiau drwy'r flwyddyn. Nawr mae'r cynllun yn mynd o nerth i nerth ac yn ymuno gyda ni'n y stiwdio heddi. Mae un o'r Llysgenhadon y llynedd, Kayleigh Jones, ac un o'r Llysgenhadon newydd, Gwenllian Y Jones. Wel, croeso cynnes ato ni fan hyn, Prynhawn yma. Wel, Kayleigh, anrhydedd mawr i fod yn llysgennad y llynedd. Nawr, beth oedd ddyletswyddau di? Wel, fel Llysgenhadon, dyn ni am annog pobl i astudio trwy'r Cymraeg yn y brifysgol, ac felly dyn ni'n neud hwnna trwy mynd mas i ysgolion, ymweld â'r disgyblion, mynd i eisteddfodau ac yn y blaen. Hefyd, oedd eisiau i ni sgwennu blogiau am ein profiadau yn y prifysgol i ddangos i bobl bod astudio trwy Cymraeg yn fwy na peth academaidd. Gwenllian, ti'n astudio gyfraith yng Nghaerdydd. Pam mynd ati i fod yn llysgennad ac beth wedi ysgogi chdi i roed y ffilm gais na i fewn? Wel, fi'n falch iawn o'r iaith Gymraeg a fi wedi cael yn addysg i drwy gyfrwng y Gymraeg hyd a, wel, nawr yn prifysgol hefyd. A fi'n credu bod yn bwysig iawn i roi nôl i'r Coleg Cymraeg achos mae eisiau ni ymfalchio achos dyw pawb ddim yn gallu astudio i gradd yn y iaith cyntaf, felly just i roi rhywbeth nôl achos fi'n mwynhau gymaint yn neud yng ngraddu yn y Gymraeg. Mae'n neud i fi wedi ymgartrefi llawer fwy a mae'n neud fi'n fwy hyderus yn y seminarau hefyd. Rhaid i holi chdi, achos gyfraith nes i yng Nghaerdydd fel chdi sawl blwyddyn yn ôl, na'n dweud faint. Do'n am dewis ar y pryd, o'n i'n gorau wneud o trwy gyfrwng o Saesneg. Ond ei gyfadda, o'n i'n meddwl bod hynny wedi bod yn helpu mi o dyfodol oherwydd y terminoleg Saesneg ag ati sydd wedi cael yn y gyfraith. Chdi'n gweld hynna'n broblam neu chdi'n digon hapus Cymraeg mynd i fod alluogi fi i wneud beth dwi isio? Wel, fi'n cael fy narlithiodd i gyd yn y Saesneg a wedyn seminarau tiwtorarau yn y Gymraeg, felly mae'r cyfieithu rhwng y ddoi. O'n i yn bryderus amdano fe i ddechrau, ond wrth ddechrau'r brifysgol, fi wedi gweld bod e'n fantais yn hytrach na rwystyr achos bod chi wir yn mynd wrth rhaid ystyr y termau wrth cyfieithu rhwng y ddau beth. Ie, Kayleigh, wyt ti yn astudio ym Mhrifysgol Abertawe. Sonia fwy amdano yr hyn wyt ti'n astudio ac pam mynd ati astudio yn y Gymraeg? Wel, dwi'n astudio gradd mathemateg a'r Gymraeg. A'r dewis rili astudio trwy'r Cymraeg oedd i bara i ddefnyddio'r Cymraeg tu fas i dosbarth Cymraeg achos mod i'n dod o gefndir di-Gymraeg a wedi dysgu'r Cymraeg, felly o'n i moyn cymryd pob cyfle o'n i'n gallu ddefnyddio'r Cymraeg ac i wella ac i codi fy hyder i. Gyrwch bopeth yn Gymraeg, maen nhw'n dweud, yn defech ar y teg. Mae yna 21 o Llysgenhadon ar hyn o bryd mewn sawl prifysgol hyd a lled Cymru. Felly faint o Llysgenhadon sy'n pob un o'r prifysgol yn chi, sydd ych chi'n cydweithio i wneud hyn gydweithio? Wel, mae 3 o ni yn Gaerdydd nawr, ond i fi ar dechrau'r proses, so fi wedi gwneud blog sydd ar y wefan, ond... Felly sut fath o blog sy'n sôn dan, beth wedi gynnwys di? Profiad personol fi gyda'r brif ysgoloriaeth, fi'n derbyn 1000 y flwyddyn ar draws cyfnod 3 mlynedd yng Nghwrs i astudio o leia 66% o graddu yn y Gymraeg. Mae'r arian o fydd mawr achos mae costau byw myfyriwr ar ochr cymdeithasol a'r adnoddau dysgu gyda'r llyfrau yn gostus iawn, so mae'r arian yn gret. Dyna'r peth mwyaf dwi'n cofio amdano y gyfraith. Llyfrau yn gostus tu hwnt, ond mae'n neis i gyd ar lyfrau. Gobeithio bod chi'n coelio hynny, de? Ac wrth gwrs, y brifysgoloriaeth, mae'r dyddiad cae cyn bo hir yn dydi? Ydy, 15 o Ionawr sef dydd Sul. Felly beth angen wneud sef maen nhw'n dati i roed yr ffurflen gais mae fewn ar gyfer yr ysgoloriaeth? Ar y wefan mae'r ffurflen gais. Eisiau chi jyst llenwi hwnna mewn a anfonau i'r coleg drwy e-bost wedyn. Ac mae'n ysgoloriaethau eraill hefyd? Oes, mae ysgoloriaeth William Salisbury. Mae hwnna 5,000 dros y 3 blynedd am astudio 100% o'r cwrs trwy'r Cymraeg. A dyddiad cael hwnna yw'r 18 o Fawrth. A wedyn mae'r ysgoloriaeth cymhelliant, sef 1,000 ar gyfer astudio 33
100 o'r cwrs trwy'r Cymraeg, a mae hwnna'n cael ym mis Mai. A beth sy'n dda, ynddo fe, mae'r Coleg Cymraeg yn darparu darlithwyr trwy gyfrwng y Gymraeg wedi lleoli ar hyd Prifysgolion Cymru. Mae hwnna'n rhywbeth i groesawu'n fawr, yn dydy? Kayleigh, dwi'n gorau gofyn, ti'n graddio eleni? Beth yw'r cynlluniau mawr i'r byd mawr drwg na sy'n ôl y brifysgol? Dwi'n bwriadu gwneud ymarfer dysgu ym mis Medi i ddysgu'r Gymraeg. Gwych, a Gwenllian, y gyfraith y gallu bod yn gwrs i'r wyntog sydd ymlaen i fod yn gyfreithraig. A dyna di'r penllunio'n iddo chdi i fod yn gyfreithraig? Dwi ddim yn siŵr to, falle cynghorydd, falle gyfraith. Sa'n siŵr. Siynna gyda'r gorau di, mae da sylfaen da. A Kayleigh, so ti rhyw gyngor nawr i Gwenllian am fod yn Llysgenhad eleni? Just joiwch e. Does dim byd i becso amdano, a mae pawb yn gyfeillga, a just joio. Berched, diolch o galon chi am ddod i fewn i sgwrsio efo ni am y Coleg Cymraeg. Felly negas, ewch ati, os ydych chi'n mynd i'r brifysgol neu yn y brifysgol ac eisiau bod yn Llysgenhad, ewch ati i gael y ffurflenni cais na i fewn ar gyfer yr ysgoloriaeth penwythnos yma. Yn sicr, mae'n werth chweil beth bynnag. A mae'r manylion wedi bod ar y sgrin, felly diolch yn fawr iawn i chi.